Isem-inu Ḥmed. Ḥmed. Wa, Afras Ḥmed. I mana amcan-a di tzedɣed? Aqa nezdeɣ amcan-a, zedɣeɣ amcan-a Ifurca. Mec as-qqaren? Amcan-a, ṛṛeḥma f Llah. Illa tɛawen-ayi cwayt yessi. Iwa ca familya-inu tanya ɣar-neɣ familya. Tuɣa zedɣeɣ di Tsemɣin, tuɣa zedɣeɣ aṭas n ssin danita. Amcan-a yegguc cwayt x Bni Cikar. Yegguc x Bni Cikar. Yak? Yegguc aṭas. Iwa sidi, nettamar aṭas, nettamar, aqa ma da weḥdi. Wa d bu jjiran ɣar-c? Tuɣa dayi, iwa jjiran dayi, tarbiḥt, yeɛni, s wadday, s waywa, war da ddin qaɛ. Ḥedd yuzwar ammu, ḥedd yuzwar ammu. Aytma ḥedd yemmut g liman. Ijj uma yemmut g liman. Ijjen yemmut di Lmeɣrib. Iwa sidi. I mamec da tɛiced zeɛma, tekka-c da cwayt n tamara niɣ la? Tamra, mayemmi qa jjit n tamra, qa texmam dayt illa tamra. Qa tɛawanen-ayi cwayt yiwdan waha. Mani s yiwdan ac k-itɛawan? Familya-nnec? Familya, ca familya, gma-ya winu. Yak. Wah. I mamec da tɛiced cek lxut iggujed? Mamec tafed kumpra, wa da c-d-ittawin ssuq? Ɣari Zzayer. Ṭaḥeɣ x Zzayer, x uɣyur. X uɣyur-inu ad ḥedd, ma ḥedd zemmaɣ, xmi wa zemmaɣ, qa war di mani ɣa raḥeɣ, ṣafi. Cḥar ɣar-c men ɛam a xali-inu? Ha? Cḥar ɣar-c men ɛam? Cḥar? Cḥar ɣar-c men ɛam? Teɛdu 85. Teɛdu 85. Teɛdu. I cek ɛad di ṣṣeḥḥet-nnec zeɛma tzemmad tqedded traḥed ar ssuq, wina tɛeqqabed? La tsuqeɣ, traqabeɣ x Zzayer. Wah. Ma ɛendi, walakin lxuqat tasiɣ ixef-inu ɛeyyan i ddiɣ. Herceɣ. Minzi therced? Iteqqes-ayi ufud a waḥid. Zid? Iwa, cwayt-nni tmarteɣ, ṣafi. Tmarteɣ deg usemmiḍ, dayi asemmiḍ, dayi lḥasasiya, dayi wina. Iwa, sahel. I ɣar-c ca n tarwa-nnec niɣ wa ɣar-c ca? Ɣari ijjen. Aqa di Bni Nsar izdeɣ din netta d tarwa-nnes, netta d mmi-s. Tanya d lmeskin d wenni. Wa? D pauvre. Wa ɣar-s ca. Wa di mi di iɛawen arni. Yak. Wa. Iwa tifed bu lmusaɛada rxuck. Min texsed, texsed ass-a teffɣed, texsed ass-a tbeɛded cwayt, tqarrbed cwayt ɣar yiwdan? Ha? Nniɣ-ac texsed ass-a teffɣed, tbeɛded, tqarrbed cwayt ɣar yiwdan? Wa xseɣ ra stahwiɣ di lexla-ya, min da ɣa ggeɣ? Tɣimid daɣ weḥd-c. Tani taqa teggar tarkwaḥ, ntegga tarkwaḥ. Di yeǧǧi-c. Ha? Di yeǧǧi-c, di yessi-s qa tkiw. Tina di yessi, timezyanin, hada inni ɣari da, tnayen ucaqayen da. Tina d qa mersent, qa tarwa-nsent. I min da asen-teqqad rxu, yiwdan i da c ɣa yeffarjen, yiwdan i cek ɣa yexzan, min da asen-teqqad? Ha? Yiwdan ammu i da c ɣa yeffarjen, min da asen-teqqad? Iwa qa ma hdak nni war baraḥ tiwd ɣari ɣa, qa da ca familya, wa d ɣari tisɛed, iggzeɣ. Qa di lexla. Ɣar Leqbayel qa di lexla, qa xemmet nnit, mani ddiɣ. Tawi ṭumubil, taẓa. Uǧi wa ɣa c-d-itas ḥedd danitani, wa ɣa c-d-itniwjiw ḥedd, wa c-k-iẓar ḥedd? Ɛenda tanti di ssiwa weḥd-s, iḍegran-inu wa ɣari ca n tlata ma rebɛa iḍegran i ɣari, teḥram i lkcixent. Lḥala ḍɛifa, twariɣ ca n wina tiwura walu. Tiwura walu, ay qqam tiwura walu, tani qqam walu. Wa? Iwa sidi qa twari tiwura-ya, qa kkreɣ jebbareɣ daysent, ttawiɣ-d imeswa, ttawiɣ-d tifelwimi, ttawiɣ-d ixeddamen, tizeɣwin. Qa taf tekxawem cwayt di tesmeḍ, yak? Ha? Nniɣ-ac qa taf tekxawem di tesmeḍ d unẓar. Ya, tesmeḍ d unẓar, nessen teqqar, nheddec dani. Theddcem. Ntegged anẓar, ntegged asemmiḍ, ntegged. Qqaren-ay Tanant. Mana amcan i di tzedɣed, mec as-qqaren i wemcan-a? Amu di Bni Cikar, ɣar-s ḥedd, s wadday familya-inu i tedda. Cemmani? Amcan-a, nessin tsemma d Ifaxen. Wa? Ɣadi ula di Cica. Suqan di ḥda d Ifaxen. I di nezdeɣ nessi. Ifaxen iqqar-ina. Yettban-ay-d wemcan-a yexra, mamec da tɛicem zeɛma weḥd wemdan? Ma netɛic a yeddi, am ca uzewḥus, min am ɣa yini. Mamec? Nniɣ-am netɛic am ca uzewḥus a yeddi, min am ɣa yini. Mec temsa? Ma nniɣ ad teḥted tawid. Axa nejbed leḥṣat. Ad teqqim meḥṣur. Ma teḥtajed lkas n watay, mani ɣa teḥtajed ad t-tawid, ad tezwid iɣezran. Tiḥuna ggtent. Aqa-neɣ ǧi daɣ am lmezwaha. Qa tafed xawem cwiya twezzem, ma traḥem dɣiya ad tesɣem ca n lḥajat. Mani ɣa yeǧi, mani, ssuq qa tewjed ḥetta. Qa tewjed yeǧi mani ssuq. Walu. Cwiya n tḥuna qa tentamud icqa ɛemr. I mamec teggem kenniw? Mamec teggem zeɛma tɛicem, mamec teggem, tessakadem da amur xu? Iwa, cḥed ɣa, cḥed ma ɣa nexca, ita ḥedd itawi-d cwiya xef uɣyul-nni. Mca qa-neɣ da yeswa. Ma yeqḍa-yam lkas n sskeṛ, wa ǧi mi tɣa tafed ḥamet i tiḥuna. Ma ɣa tina. Wala da ɣa yewcem. I xuc, wi xam ixeddmen zeɛma cem d waryaz-nnem d iǧi-m, wi xam ixeddmen? Wa nzewwad wa, comprends, wa nzewwad wa. Walu, lxedmet walu, wa ǧi mani ixdem wanita. Wa ǧi bu ca n ḥedd amu ticawem da mu ca n lmuɛawana kur char niɣ walu? La yeǧi, la yeǧi, la yeǧi, xaṣṣa amu ca n ssuq, amu la nǧef wa. Axmi tfaḥeḍ tuḥ n yaɛtqid. Waqaya-nni. I cem therced, tbanid wa tzemmad a bu tuya, d Ṛebbi teqqsen am ifadden, yak? Maca yeǧi ma rah ceḍ iṭṭafeṣ, ṭṭafeṣ, neɣ ntsellek i saɛa wala saɛa waha. Aywa, lḥemdulillah ya Ṛebbi. Allahumma lak lḥemd, Sidi Ṛebbi. Min texsed rxuc, min tmennid, mara nniɣ-am zeɛma ini-d min tmennid amu yiwdan, min texsed ad yiri zi ssa ɣa zzat? Ur sidi, ma tufiḍ wid ssa ɣa yessehwan. Iga ca n tdeddiɣt. Dinni ɣar ca n, mani sma ṣeddaɣ, da nṣeddaɣ xtu. Lḥemdulillah, zi xu. Texsed ad teffɣed ssani tani waha? Waha, inni waha. Texsed ad tessed beɛda ɣa cwayt i yiwdan? Iwa, ttiɣ iwdan, ttiɣ iwdan, yettwajan iwdan, yettwajan iwdan. Xedma yeddi, qqen ɣa tqabjaneɣ-d. Kulci deg dda yesɛemmu. Xemmi lḥala. Tadfent xawem ca n lewḥuc, cawma, nican? La, ya waru di lewḥuc, llan. Iwa ibercan, txum, mačči wa akk ḥedd. Aqa mdɣabsa, aqa txeyyeḍ zzaysen. Wah, maca ti, wa neɣ zan ma yehwi ḥetta yetti. I zi melmi kenniw tɛicem da, zeg umezwar cem tɛicem da? Mecqa da, aqaru da. Wah, kamem. Kra tɛiced rxu di taddart-a, cem zid? Wa yamma yettsewwaq ṭwal n tiwdan tegna. La, wi ked cem, cem d waryaz-nnem zid? Tḥenjiɛt-a. Wa? Iwa, makinu. Zulixa. Min tḥenjiɛt. I familya-nnem zeɛma wa d am-qqaren bu, as-d akid-neɣ tzedɣed, as-d akid-neɣ traḥeḍ? Yemma temmut, baba yemmut, ijuma yemmut, iqqar am umani ddan sin di xaṭeb. Wa di ɣayni nerweḥ. Wa di tɣayni. Kulci si tudra, wsren sin aqad lḥesn gwaɣasen. Allah yeḥsen ɛawen. Min tzemmaḍ ad tinid rxu i ijj n wawar d aneggay marra iwdan i cem itwaran, i cem ɣa yexzan rxu di vidéo, min d asen ɣa hinid? Iwa nessin iǧi mi ɣa naf iǧi nebɛed ssana, ma ɣa nufa ca min zzin iǧi qqen. Lɛic yeggez-aneɣ, ssuq yeggez-aneɣ, aman yeggez-aneɣ. Iwa. Allah yeḥsen. Lḥemdulillah ya Ṛebbi. Lḥemdulillah ya Ṛebbi. Nwa teḥmi, nwa yessi. Lḥemdulillah. Lḥemdulillah, Sidi Ṛebbi. Cukran. Mamec d am-qqaren? Ccqan-ay Nawal. Nawal, manamec anida tzedɣem a Nawal? Nxu neccin amcan-a, tsemma qqaren-as Ilɛuten. Wa? Iwa, ca neccin da war rxu da yeqqimen. Marra ffɣen ssa. Danita yella neccin imenɛen icarcar waha. Ca min d am ɣa iniɣ. Nteɛɛeb danita, nteɛɛeb, wa rid abrid, rid aman. Rid walu, wa ɣaneɣ abrid, wa ɣaneɣ aman, qqneɣ da weḥd-neɣ. Ca min d am ɣa iniɣ, tudact ǧirt. Taddart, ɣa taddart tɛeb-aneɣ s rejruf i d ay-s-iǧǧan, wa tuydi, wa tcewwa, wa lmuhim tɛeb danita, newḥel danita. Ccin tettazzayes, ncallah, lmuɛawana ad aneɣ-ssufɣen, ad aneɣ-ɛawnen, ad aneɣ-kcen ɣer rfit, ad aneɣ-ggen ɣer rfit, ad aneɣ-ssufɣen. Ay wessur ar msakin ad ẓan, ɣar ijj nnhar-agi iwdan, ad ẓan iwdan. Niggej aṭas, niggej aṭas neccin. Wah, niggej aṭas. Wa tumubin wa tikkelt xu familya-nneɣ uḥlen dayen, qqan rxu neccin abrid n qwa d asbun zemma, qwa ddin buntis. Qa tumubin aṭas, ɣas tu aṭas n ubrid, qa walu ya abrid, ixeṣṣ ass-nni teffɣem, ass-nni tbeɛdem, ad tḍebbam. Iwa neccin wa ɣaneɣ bu jjehd, llah yeḥsen ɛawen, min zi ɣa nḍebba, min ɣa negg. I deg unẓar rxu, xmi ittiri unẓar, twariɣ. Wah. Di rexrif di nnhar n tfuct aqa-neɣ d iwdan ag iwdan. Qa mliḥ xaneɣ. Iwa xmi d xaneɣ tennḍent reḥṣur-nni deg unẓar-nni, min dam ɣa yinɣ aman, tudint, ṭṭram. Uca ntɛic, aqa-neɣ rebda ya dur ccetwa. Tfawt walu, kulci walu. Kulci itraḥ, waxxa da tfawt icarcara wa days tɣimi bu tfawt. Kulci itraḥ di nnhar unẓar, kulci ixessi. Wah. I kenniw, ɛemmas ma ur tessnem bu iwdan amu ken-iɛawnen, ad awem-inin ca n ljemɛiyya am tini, qarb, walu. Walu, čma inu ɛizzen walu. Wa d aneɣ itɛiwen ḥedd, wa d xaneɣ itekk ḥedd, wa d ɣaneɣ itis ḥedd. Wa d itis ḥedd qaɛ. Rxu ɣa neccin i dani tabɛa yid-neɣ di taddart, nec d ijj n wečma d baba d yemma. Ṣafi. I rxu min d asen-teqqaḍ i yiwdan i cem-itwaran di vidyu-ya wenni tani? Nec qqaɣ-asen, tettaɣ-asen lmusaɛada, ncallah, ad aneɣ-seɛden, ad aneɣ-sbeɛden ayenni d asen-tettaɣ, ncallah. Ayenni nexs. Ayenni nexs ɣar ass-a neffeɣ, ad niri neccin jar iwdan. Ad niri ag iwdan.